عليكم. السلام عليكم. خدمات لي سلام بيان يكون نمزور نساء خدمات لي مطلع افتانا بازار كل منا بيدين يوفي دي خان بازارنا كيل خدا خلاسة بولسي كلنا نحلا من تانش تبش كده قد تامس خدمات لانجا بربر لايك لك كتامس بربر كامنت ده اي كان لك ابونا بقوشت نطمع خدا خلاسة بيدين يوفي دي چقمع ويدو لامس من اشن ده چقاده خوش بگم خدا خلاصا باتو یعنی فرزند لنز گشت که فدلش شده دوام میده باتو و این گاه مزد بی بازار خدا خدا خلاصا وقت ما کنگ دست اتین یان نکوچی دامس. السلام علیکم. آقا جوگان چه اسم بود؟ السلام علیکم. چشم. میشتم بود نه؟ کوپن یه؟ بله. بله. واسطی فندم داره کوپ پس. شکر احمد. السلام علیکم. اما سعی کردند زلما؟ چه دنبال تا یه پا بدنش لب؟ از الله وات من؟ 14 چهارم. 14 چهارم. کسی Аш екі. Аш екі 10 жылы ма? 10 жылы ма? 14 жылы ма? Бұл әлі? Екі. Бұл лазердің сечкісі? 8 жылы. 8 жылы ма сонына? Әлінгі 16 жылы ма? Әлінгі 16 жылы ма? 16 жылы ма? 16 жылы ма? Ене құрметлі маша. Келі өтесілер. Ассалам айкым. Бұл үнші қазардың ақылады. کاش که توت من بیش من. آقا گاش این چه زمان دست آمده کم؟ یکی از مکس من؟ یکی از مکس من. السلام علیکم. السلام. پدرش دیگرش من کویت است خودی گنجت بگن. مالا دیس من اکی. توک تنگه من. مکی از ماسه با. جوگر من. راستیسکی جوگر ما بود. تاشکینسکی. کویت توت من. مالا دیس. بوی جوگر من. کم دیگه؟ بوجواره. بوجواره. بوام گوگل توپا؟ گوگل توپ برنفری. چه دنبال؟ کلاس. 5000 من. پو 5000 است من؟ 4800. 4800. من از سودانسکی لی؟ سودانسر. 10 گاچورتک. 10 من سوم گاچورتک. بودن شما یک سوم گاچورتک سوم خدا که؟ بالچینگرک را برام نه. بالچینگرک لی چی دن؟ 11 دن بالچینگرک. 11 دن. مکینس؟ مکین. 4800 من. 4800 بیاد اتمن. توکتن؟ توکتن 1800 من. 1800 من. تلفن نماس؟ 93 93 287 287 3162 3162 تلفن لجیو است خدمت لازم بودن چند بار دست به کدای با کلیست پیاده چیزیم بالما؟ یک ما سال دوها السلام علیکم ایا پنجم چندم بیست چقدر نم؟ ایا پنجم داشت دم جالب تو کوچه تیپ کتنه مال دیس تو ات مسوم نه؟ آخ چقدر؟ کوکر کنده با؟ مالادیس. بله کنچ نه؟ سلام. چیزیش ما؟ چیزیک ما؟ تلفن نمبر بیاریم؟ 97. 97 نه؟ 353. 353. 1498. کیست پیاز دست کمی تو دست؟ خواهد لش دست. السلام علیکم. مالی شیرگا. باشتنش از اونم نمی‌بلاو سلام می‌کنم. اینجا خلاص یاشم. یاشم هر من. یالله بلاو. خوش فرمات لامش. کیلی بذارست. کیم که چک لرم بار بوده. حالا سیکل لرم. زو. توک بازه میل داره چی بوده امروز؟ غاز گرفتیم غاز. چه اسم کن غاز با؟ سلام. سلام. چه اسم سیزده ما؟ سیزده ما. چه اسم؟ بودیشگی من موسوم. با کیم خدا زم با؟ خدا زه. بودیشگی من موسوم دی غاز. کیش هم ده؟ سوادم هم سوادم هم ده. السلام علیکم چه دنبال استوچه دن؟ السلام علیکم تا خلاص یاش میس. من اشتم بیاد دن. آخر ما؟ اینجا آدرس کرد. امروز سات بودیم ما؟ ای ما. من اشتم بیاد دن من. السلام علیکم. سلام. شده اش میشه کم حال مالا یولا بازم. چه دنبال داغ بله؟ 8 9 10 11 12 13 14 15 چه دنبال بود؟ 14 تن بیادم. 14 تن 15 تن بیاده. پدر کسی میشه سلام. شده اش ما؟ مالا دیس. میشه کلی پاره؟ با
Bir aylık bunlar. Bir aylık cüceler mi? Bir kara gene. Bir kara. Cüce son mu cüce? 14'ten birdi mi ne? 15'ten mi? İstanbul'da. Daha kim geldi maktik? 10 mu sonuna yaşı ya? Çilyakçı mı? Nasıl ismi? Kamislar da kına çürü. İstanbul'da yakşı. Yakşı işte sabah. Ben mesela. Ben sabah İstanbul'da yakşı. Bitti bitti. Neler 10 mu sonuna değil. Aga destek var mı? Aytın nömer. 97'den. 220. 220. 80-41. 80-41. Büdüğünlüğü sapı kozmu ne? Bir baza. Polin dastakı. Türkmen kuşu. Tallıktan kaytas. Metanoldan beyağına. Malades. Yakşı yakşı. Yakşı yakşı. Ağan nelden çenay salamın egin. Yakşı mısla yigitler. Ha? Kayın, kaş yaş. Kösen, kötü. Kötü, kötü. Kötü. Şatırsın. Yine. Mene şu yaşıgımız 8 musun ha? Nice tane var içinde? 50 nice tane. 50 tıp var ha? Malades. O otobülen kuga tuttum ben. Zakon ne? Bu duç mu bu? Açı buç mu? Balgaski mi? Balgaski. Balgaski. Kalupsike bol atan ha? Malades. 8 musun? Destek var mı o ka? Destek yok ha bırak. Sonra kaka. İşle yaşma. Nice tane bu atı? Nu bu? Bu kandaya buluş bu? Kötüverin, kötüverin buranın. Bismillah. Ne tane var içinde? 50 tıp var. Malades. Destek var mı? Destek var mı? Haydi bunu bak. Esselamu aleyküm. Şakit, kaç koşu dağıtı üstüm ki? Kalay. Kaç koşu? Eğer aşk olsun iyi bir yer. Ey, malades. Ağa nömer aydın. 94'ten 94 22 20. Yani bu düşünen lençeden bu adı? 8 mi? 6 yarım uzundan diyelim. Optum'u 6 yarım uzundan diyelim. Komodiyorlar ne? Komodiyorlar Optum'a 5 bin son. 5 bin son ne? Yeşil. Malades. Rahmet. Şuradan oturalım. Yaptım o kanca. Esselamu aleyküm. Hamdurlar mı? Hamdurlar mı? Niye diyor ki? Ağam ulan o. O yanlış mı da o internet olsun. İçesin bu? 8 musun bana? Nice tane var içinde? 60 tane var yakın sizden. Millerin yıkayı yapan mı diyor mu? Göğüşlü pan mı diyor mu? Nice tane var yaşıyor? 8 musun? Destek var mı? Aydın telefon numara. 90'dan 595 26 28. Kayıdan sizi ki? Prodakalkoz. Prodakalkoz'dan. Yine kalan işlerine de sapkı testler şu an. Prodakalkoz. Kiyirip. Sapkın için hep kılıyoruz. Telefon et öylesin. Halimizden ne demez? Kameraya bekliyor musun? Kim degen? Agan yok. Agan yok degen agan bana. Dolar halimiz. Altan et pas verdi. Mıng som şut tutuyor. Rahmet. Esselamu aleyküm. Başta kalan işler yapsın. Esselamu aleyküm. Ağalar nereden çeren bu adı? 8 mi lan? Hay malat. Hay kaçsı? Bir yaşı kovarım sırada bu şap koyuk. Yaşısından bir yaşı kapıydım. Yine. 60 tıp var. Şu ya 8 musun mu? 8 musun dedim. Destek var mı? Var var. Adres nerede? Kiyo. Telefon numara edin? 99'dan. 229. 89, 82. Telefonla şey olsun. Rahmet ağa. Assalamu alaikum. İşleyişim mi? Çakka mısınız? Assalamu alaikum. Atam pamudun resimde çok kısma. Telefon numara alacağız. Dasap gitmişsiniz siz ha? Dasap gitmem. Dasap gitmem. Dasap gitmem. Numara alalımız. Samayım ha. Kalas yaşımız. Niyaktan pa mı diyor? 3 musum yaşık var. 3 musum yaşık var. 3 musum. Kayak izlesin ana. Kaçsı? Bu hemmesi. Kayak kadar. Ağzı kep durup yedi seni. Kilersin bir hemen. Yaşık 3 musum. Kilersin. Atınız ona telefon numarını sonra. Hemmesinden mi? Bilmiyorum özel. 3 musumdan bir mi tas ki gene ki. 10 yaşık aldım oldum yine. 10 yaşık aldı hele. Bu çıkanı kaç çıkarayım? Çıkarım ya. Yaş. Hele. Çıkarayım 10 yaşık. Tabii.
Buruş ne yalan kancı diyen buruş? On yaşık av atımızdan, üç mü sonuna? Sekiz. Buruşun da et. On. On mu oldu yani, mal alıyız. Üç on mu? Bunu aldık. Evet, telefon numara aydın mı? Bu Gallandski, telefon şeydim ben de. İşletmeyiz. On yaşık aldık dedim. Hoş, devam etmemiz kıymetli avançılar. Ağa güller kaç tane biraz? Siz denmez mi? Güller mi? Hı. Çile mi biraz? 10 bin ay tüpü yaşıklı var. 10 bin ay biraz tüpü yani. Başka bir telefonumuz yaktım hep bu sıra sizin. Esselamu aleyküm. Selam aleyküm. Tuxumdan garanti tuxumdan. Bunlar yuğumu çıkamay bu? Ava. Çesun bu? Stakanı 5 bin. Stakanı 5 bin sonunda. Telefon numarı verin. 88'den 509 39 30-35 Mekkençeden salat bir üstü değil mi? Hem de küçükler gariydi, 6-7 gariydi. 6-7 teşekkür ederim salat bir derden gömek. Devam edemiz. Hürmetle bunu sıra. Selamun aleyküm, kalas yakışık mısınız? Yürü yürü. Assalamu alaikum. Nechadan bo'ladi aka? Xolos yaxshimiz. Assalomu alaykum. Musa ismi chaqqanmiz. 2.5, kechki 4da. Kechki 4da. Taza kechki kelmadimi? Yo'q. Mana. Piyoza 2.5. Molodes. Olmalar ne? 13da. 13da. Pomidor? Pomidor 28. 28 bering. Bering. 12. 12. Rahmat. Berekasin. Bo'lib qarma. Ey, bo'ldim, o'zi sen olding. Yo'llar bo'lsin. Üstüne. Assalamu aleyküm. Ağa cügar başın çeyden mi vardı? 8 mi olsun bana? Var mı evde? Var var. Telefon numarı verin. 90'dan. 577. 70-62. 70-62. Boy cügarı. Boy cügarı. Tülgeni mi? Komşulardaki. Komşulardaki bu ha? 8'den de başlıyor galiba. Geliyor mesela. Nereden çelen mi oldu ağa? 8 mi olsun, 6 mı olsun lan? 3 mi olsun lan aldık ya bize. Ne oldu? Ayak basadı. İyi. Telefon numara aydın, destek var mı? Var. Aydın. 99'dan. 319. 319. 0951. Telefon ediyor mesela. Optum kalsan beres ha? 5'ten beremiz ediyor. Bunda bir yakşap var 3'ten. 10 yaş. Esselamu aleyküm. Ata yakşı mısınız? Amasa geldiniz mi? Şükür rahmet. Fatihanızı verin. Amin. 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 Atam bana en akı katıya doğradı bana. Keşke kılınız mı ata? İçeriden beri varsınız. Kuvvetten beri adımız idi. Yine piyazlar ne? Piyazlar 2 yarım. Kapustanız ne? 2 yarım. 2 yarım. Gel öylesler. Adres ne de atarsın? Adres? Kamsamal etti lan? Neden kamsamal? Ey malas, rahmet. Rahmet. Ma min emmem karirin alın var. 15 musumdan klasına. 91'den? 393. 63.90. Karir telefon numara. Telefonla açıp alıyor desle. Rahmet. Kaç kere. Yansayın mı? Sağ olun. Ben de vereyim mi? Ben
Hoş bulmak, kanalımıza bilir, like'lar, komentarlar kutamız. Kanala abone olup koyuştu unutma. Ammaga rahmet. Assalamu alaikum. Selam yaşımız lakı beşin. Yoksa Hoş bulduk. Yuvatkan vaxtınızda razı olasılar. Yaxşı günler, toylar hizmeti iş nesil videosunu. Sağ olasılar, salamet olasılar. Emre kadar rahmet.